Počinjemo verzijom bez oraha za koju su vam potrebni sljedeći sastojci. Puter na sobnoj temperaturi, šećer u prahu, vanilja u prahu ili vanilin šećer. Ove sastojke na najvećoj brzini umutite kremasto. Zatim dodajte ulje i nastavite da mutite još 1 minut. Ukoliko ste se odlučili za verziju s orasima, u ovom koraku dodajete mljevene orahe, a zatim brašno. Bitno je napomenuti da će vam za verziju s orasima malo manje brašna trebati. Znači brašno dodajete uvijek postepeno i po osjećaju. Za verziju bez oraha mi je bilo potrebno tačno 430 grama brašna, a za verziju s orasima sam koristila 415 grama brašna. Tijesto je idealno kad se odvaja od posude i kad se ne lijepi za ruke. Tijesto prebacite na lagano pobrašnjenu podlogu i premjesite ga još malo. Ovako izgleda tijesto s orasima, malo je tamnije i konzistencija je malkice drugačija. Jedna velika prednost prema austrijskim vanile kipfel ili vanilicama je to što tijesto ne morate hladiti. Ovo tijesto nije stvoreno za frižider jer se samo u toplom stanju može lijepo razvaljati i formirati. Znači od kugle prvo formirate debeli valjak od 20 cm dužine. Ovaj valjak podijelite na 4 komada iste veličine. Svaki komad razvaljajte u valjak od centimetar do 2 debljine. Ako još niste baš ispraksani što se tiče pripreme kolačića, preporučujem vam da tijesto podijelite na više od 4 komada. Prednost je u kraćim valjcima s kojima je lakše baratati. Valjke poredate jedan iza drugog i pripazite da su vam svuda iste debljine. Zatim izrežite komad papira na 3 do 5 cm dužine i koristite ga kao ravnalo. Krajeve valjka održite radi estetike, a na kraju skupite tijesto i formirajte nove lokume. A ovako izgledaju lokumi bez oraha i s orasima. Mi smo inače veliki ljubitelji lokuma s orasima, ali pošto je to stvar ukusa, imala sam želju da vam ponudim 2 verzije. Kako bi osobe koje ne vole orahe imale priliku da probaju ove ukusne kolačiće. Lokumi se ne peku nego se suše na 125 stepeni gornji donji grijači između 50 do 60 minuta. Gotovi lokumi imaju samo s donje strane jednu blago smeđu boju, a inače su još blijedi. Za sljedeći korak vam je potrebna jedna tacna na kojoj ćete sušiti lokume. I malo šećera u prahu pomiješan sa vaniljom u prahu ili vanilin šećerom. Bitno je da su lokumi još vreli kad ih uvaljate u šećer. Pojedini Austrijanci su se bunili kako im lokumi izgledaju kao plagijat austrijski vanile kipfel ili vanilica. Međutim, priprema, a i sastojci se dosta razlikuju. Za tijesto za lokume ne koristite ni prašak za pecivo, ni jaja. Osim toga se ne peku nego se suše i to im daje konzistenciju koja se topi u ustima. Tijesto ne morate hladiti i ne morate formirati kiflice što vam dosta vremena uštedi. Lokume najbolje držite u metalnoj posudi s kuhinskim papirom na dnu. Tako se na hladnom mjestu drže 2 do 3 sedmice. Želim vam puno uspjeha u pripremi ovih dobrih starih kolačića.